الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، АллахӀан герга воьдуш новкъа ваьлла хилла волу бусалба стагехь хила дезаш цхьа коьрта сифат ду, куц. ألا وهو الصدق مع الله. Иза хьо АллахӀаца бакъ хилар. Айхьа хӀора боккхуш болу ког а, айхьа хӀора олуш долу дош а, айхьа муьлхха а ахь деш долчу хӀумангахьа хьо АллахӀаца бакъ хилар. Хьан дахар АллахӀаца бакъ волуш хилар. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ХӀай ийман диллинарш, АллахӀах кхоьруш хилалаш, шу баккъалла АллахӀах кхоьруш хилахь а, бакъ хиллачаьрца а хилалаш. Хьо баккъалла АллахӀах кхоьруш валахь а, хьо бакъ хиллачарах хила везаш ву хьо. Абу Бакр аль-Джазаирис боху, رحمه الله: اتقوا الله باتباع أوامره واجتناب نواهيه وكونوا مع الصادقين. Шу АллахӀах кхоьруш хилалаш Дала омра дина долчу хӀуманна тӀаьхьадазарца а, Дала ца магийна долчу хӀуманна генадовларца а, иштта бакъ хиллачаьрца хилалаш, кханалерчу къематчу дийнахьа шу бакъ хиллачаьрца а хир ду шуна. Цхьа шеко йоцуш вай, вай дахарехьа АллахӀаца бакъ хилахьа, вай хӀора боккхуш болу ког тӀехь, кханалерчу къематдийнахь вай, вай элчанца хир ду-кх, عليه الصلاة والسلام, Абу Бакарца а, Ӏумарца а хир ду-кх вай, رضي الله عنهما. Иштта кхин ша мел болу бисина болу пайхамаршца а, шахӀидашца а, дика хилла болчу нахаца а, бакъ хилла болчу нахаца а хир ду вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. АллахӀан, Цуьнан элчанна а муьтӀахь хилла волу стаг, Дала шайн ниӀматаш делла болчаьрца хир бу уьш кханалерчу дийнахьа, пайхамаршца, бакъ хилла болчаьрца, шахӀидашца, дика хилла болчу нахаца. وحسن أولئك رفيقا. Мел дика накъостий бу-кх уьш. Ахь ойла е, хьо хьайн дахарехь АллахӀаца бакъ хилахьа, кханалерчу дийнахьа хьо уггар гӀолехь болчу нахаца накъосталла деш хир ву-кх хьо, царна юккъахь, царна гергахь хир ву-кх хьо. Кхин хӀун оьшура лайна, Дала шайна оццул чӀогӀа лерам бича? Вай элчано, عليه الصلاة والسلام, шен хьадисангахь аьлла, Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцина долу, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана долу: عليكم بالصدق. Бакъдерг дуьйцуш хилалаш. Бакъ хиллачарах хилалаш. فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. Бакъ хиларо дика Ӏамалан тӀе вуьгу хьуна, дика хӀума даре тӀе вуьгу хьуна. Дика хӀума даро ялсамане вуьгу хьуна. ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. Стаг АллахӀаца бакъ волуш чуьра дӀавер ма вац иза, я и бакъ хиларна къахьоьгуш чуьра дӀавер вац иза, Дала иза шена гергахьа бакъ хиллачарах ву-кх иза аьлла дӀавазийна а бен. Хьо бакъдерг дуьйцуш хилахь, бакъдерг лелош хилахьа, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъ хиллачарах ву хӀара аьлла шена гергахь дӀавазор волуш ву иза. Аллаху акбар! Паччахь ши паччахь волу, хӀара долу Ӏалам кхоьллина волу АллахӀ سبحانه وتعالى, хьо хьайн дахарехь АллахӀаца бакъ хиллехь, хьо хьайн къамелехь бакъ хиллехьа, харцдерг ца дуьйцуш, харцдерг ца лелоша, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шена гергахьа бакъ хиллачарах ву хӀара аьлла дӀавазор волуш ву-кх иза. Кхин хӀун оьшура лайна тӀаккха, оцу кепара Дала шайна лерам бича? Ибн Къудама ал-Макъдисис боху, бакъ хиларна дуккха маьӀнанаш ду хьуна. Церах цхьаъ ду, хьо хьайн къамелехьа бакъ хилар АллахӀаца سبحانه وتعالى. Ахь олуш долу дош а ахь лардан дезаш ду. Баккъала АллахӀна дуьхьа дуй техьа сан иза я дац аьлла. Айхьа деш долу къамелангахьа хьо тидам беш хила везаш ву. Пайденна къамел дуй техьа ас деш дерг я дац? Бакъ вуй техьа со сайн къамелахь я вац аьлла. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай долу дахарехь бакъ хиллачарах дойла-кх вай. Иштта вай тидам бан безаш хӀума ду, вай деш долу къамелангахьа ойла яр вай. Ас деш долу къамелангахь со баккъала АллахӀаца бакъ вуй техьа я вац аьлла. Масалан, вай АллахӀан سبحانه وتعالى Къуръан чохь и деана ма-хиллара, доӀанангахь хьахадо вай иза: «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض», аьлла. Ас сайн юьхь стигланаш, латта а кхоьллина волчуьнга дӀаерзийна-кх аьлла. И бохург ду, со сайн долу дахар АллахӀана дӀадерзийна ву со. Со АллахӀана тӀетевжина ву сайн дахарехь бохург ду иза. Амма нагахь санна хьо валахьа, АллахӀана тӀетовжар дӀа а даьккхина, цхьа нахана тӀетевжина волуш, я дуьненан хӀумане сатуьйсуш хьо валахь, АллахӀана гергахь долчуьнгара сатийсам а боцуш, я гӀийла долуша, хьуна хаалахь, хьо харц леллачарах хир вуй. Хьо харц хиллачарах хир вуй, я вай дийцина долу хьадисан шолгӀачу дакъангахь деана волчун юкъа мега хьо, харц луьйш верг Делан Элчано вуьйцучу хенахьа, тӀаккха оцу харц леро оьзда доцучу боьхачу къамеле тӀе вуьгу стага, «وإن الفجور يهدي إلى النار», боьхаллоно, харц хиларо хьо жоьжахате вуьгу аьлла. Стага харц луьйчу дӀавер ма вац, Дала иза шена гергахьа каззаб ву аьлла дӀавазваллалц аьлла. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла-кх вай оцу вон сифатах. ТӀаккха иштта шолгӀа дерг ду хьуна, хьо бакъ хиларна, хьоьгахь хила дезаш долу маьӀнашаха цхьа маьӀна хилар, иза хьо хьайн ниятангахь бакъ хилар. Хьайн Ӏалашо юй ахь араяьккхина йолу, хьо хьайн Ӏалашонгахьа, хьайн ниятангахьа хьо бакъ хилар. Нагахь санна вай нияташ АллахӀ дуьхьа доцу цхьана кхечунна дуьхьа хилахь, рияъан хуьлийла иза, я со чӀогӀа стаг ву алийтархьама хуьлийла иза, я нахе дуьхьал хӀара мел дика стаг ву алийтархьама хуьлийла иза, и вай ният галдаьлла хуьлий вай Ӏамалшкахь, валлахӀи, иза кханалерчу къематдийнахь вайна муххале дуьхьал дер долуш ду. Вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь вийцина хилла волу кхоъ. Уггар дуьххьара юьхьмаш тӀера текхавеш жоьжахати чу кхуссур волуш волу кхоъ вуьйцучу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийнарг муьлш бара? Джихад динарг вара, Ӏилма Ӏамийна, Къуръан Ӏамийнарг вара, сагӀа луш хилларг вара. Уггара хала йолу, еза йолу Ӏамалшах Ӏамалш ю уьш, джихад дар. Хьо Делан новкъахьа хьайн са дӀадала аравалар. Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала шайн цхьа кӀеззиг болу лайшна бен луш дац иза. ШолгӀа верг Ӏилма Ӏамош верг, я Къуръан Ӏамош верг, къахьега деза цо. Дуккха а къахьега дезаш ду цо, хала ду иза, атта дац иза, атта Ӏибадат дац иза Ӏилма Ӏамадар, я Къуръан Ӏамадар. Иштта сагӀа далар. СагӀа далар чӀогӀа хала Ӏибадат ду. И хала Ӏибадаташ деш волу стага, цо шен ният АллахӀ дуьхьа цунна иза ца хилахь, джихад деш волчо ша майра ву алийтархьама джихад деш хилахь, Къуръан Ӏамош, Къуръан Ӏамийначо ша чӀогӀа Къуръан хууш ву алийтархьама цо иза Ӏамийна далахь, я ша воккха Ӏелам стаг ву алийтархьама цо иза Ӏамийна далахь, сагӀа луш волчо ша комаьрша ву алийтархьама сагӀа луш далахьа, цуьнан ният галдалар бахьана ду иза, цуьнан ният галдаьлла, иза АллахӀ дуьхьа дац, Дала кханалерчу къематдийнахь юьхьмаш тӀера текхабеш, дуьххьара жоьжахати чу кхуссур болуш бу-кх уьш. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай. ТӀаккха иштта вай бакъ хила дезаш долчунах ду хьуна иза вай Ӏалашо юй, вай араяьккхина йолу Ӏалашо. Вай АллахӀна йина хилла йолу чӀагӀо я Ӏалашонгахь вай бакъ хилар. Ахьа чӀагӀо йинехь, нагахь санна суна Дала, масалан, хӀоккхул рицкъ лахьа, ас сайн ах рицкъ АллахӀ дуьхьа сагӀина дӀалур ду-кх аьлла, ахьа и чӀагӀо йина, хьуна Дала и рицкъ делча, хьуна хаа деза ахьа йина хилла йолу чӀагӀо ахь кхочуш еш юй. Я цхьаверг хуьлу, масалан, Дала шена, масалан, набахти чуьра ша араваккхахьа, я кхидолу Дала шена цхьа дезаш долу ниӀмат лахьа, ша джихаде аравер ву аьлла чӀагӀо йо цо. Хьо бакъ хила везаш ву хьуна АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Ийман диллина болчу нахаха цхьа къонахий бу хьуна. Ийман диллина болчу нахаха цхьа къонахий бу. Мила-милла а вац, къонахий бу. «صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Шаьш АллахӀана йина хилла йолу чӀагӀонгахьа бакъ бу хьуна уьш, бакъ хилла хьуна уьш, боху лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر». Церах цхьаберш шаьш АллахӀана йина хилла йолу чӀагӀонна тӀехьа дӀакхелхинарш а бу хьуна, иштта цхьаберш шаьш АллахӀана йина хилла йолу чӀагӀо, иза кхочуш хиллалц хьоьжуш Ӏаш берш бу хьуна, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала церах дойла вай. Иштта бусулба стага тӀаккха лардан дезаш долчу, бакъ хиларгахь лардан дезаш долчу хӀуманах ду хьуна иза шен Ӏамалшкахь иза бакъ хилар. Хьайн Ӏамалшкахь хьо бакъ хилар, хьо хьой висинчу хенахь йолу Ӏамал а, хьо нахана юккъахь волчу хенахь йолуш йолу Ӏамал а цхьатерра хила езаш ю хьан. И бохург ду, ахь нахана юккъахь муха дика Ӏамал йо, иштта хьо хьой висинчу хенахь и Ӏамал дика еш хила везаш ву хьо. Цундела Ӏеламнаха хьахадо, МутӀарриф бин ӀабдуллахӀас боху, тӀаккха, «إذا استوت سريرة العبد وعلانيته، قال الله تعالى: هذا عبدي حقا», аьлла. АллахӀан лайн Ӏамал, цо къайлаха еш йолу Ӏамал а, цо нахана юкъахь билгал, нахана гуш еш йолу Ӏамал а, уьш цхьатерра хуьлий? Леха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара сан бакъ волу лай ву-кх аьлла дӀавозвеш ву иза боху. ХӀара сан бакъ волу лай ву аьлла дӀавозвеш ву боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, шен къайлаха йолу Ӏамал а, нахана юкъахь йолу Ӏамал а цхьатерра хилларг. Ай ша висинчу хенахь мунепакъалла ца лелош волу стаг ву иза. ТӀаккха иштта Ӏеламчу наха ма-аллара, шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис ма-аллара, хьуна хьайгахь мунепакъалла ду я дац хьо хаа лууш валахь, ахь хьо хьой АллахӀца висинчу хенахь еш йолу Ӏамале хьажалахь аьлла. Хьо хьой висинчу хенахь АллахӀна Ӏамал еш вуй хьо? Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина цхьаннена а гуш воцчу хенахь хьо Далла ламаз деш вуй хьо, Далла Ӏибадат деш вуй хьо? ИншааллахӀ, хьоьгахь мунепакъалла ца хиларна билгало ю хьуна иза. Цундела бусулба стага, тӀаккха бусулба стага бакъ хила везаш ву, ша мел лелош долу хӀумангахьа, тӀаккха иштта бусулба стага шайн дин дӀахӀуттуш долу баххаш дуй, оцу баххаш тӀехь цхьаьна бакъ хила везаш ву иза. Уьш хӀун ду хьуна аьлча, церах коьртадерш, иза хьо АллахӀах кхоьруш хилар а, хьуна АллахӀ дукха везаш хилар а, хьо АллахӀигара йоле сатуьйсуш хилар а. Бусулба стага дин дӀахӀоттарна уггар даккхий долчу бахьанашах бахьана ду иза. ТӀаккха Ӏеламчу наха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс ма-аллара, бусулба стаг ша Ӏибадат дечу хенахьа, хӀокху кхаа хӀуманна тӀехь хила дезаш ду цунна аьлла. Ахь деш долу Ӏибадат ахьа, АллахӀах кхоьруш деш хила дезаш ду хьан иза, АллахӀигара йоле сатуьйсуш хила дезаш ду хьан иза, иштта АллахӀ дукха везаш хила дезаш ду хьан иза. ТӀаккха хьо бакъволу АллахӀах кхоьруш валахьа, иза хьуна хьайна хьайга хьаьжча хаьа иза. Масала, вай далича, хьо АллахӀах кхоьруш ву аьлла, АллахӀах кхоьруш ву аьлла, вевзаш ву хьо, я айхьа хьо АллахӀах кхоьруш ву боху, амма оцу жоьжахате вуьгуш волу некъах ларлуш вац-кх хьо. Хьо бакъволу АллахӀах кхоьруш ца хилар билгало ю иза. Я дуьненна масал далича, хийла стага, масалан, цхьана паччахьах кхоьруш ву-кх иза, шегара цхьа хӀума даьлча, цо шена Ӏазап дийр ду аьлла. ЦӀа и хӀума шегара далийтар дац цо, хӀунда аьлча цунна хаьа ша билггала оцу паччахьо шена Ӏазап дийр дуй. Амма жоьжахате кхоьллина волу, шена Ӏазапца, тӀаккха Ӏазап дан хьакъ болчу нахана жоьжахате кхоьллина АллахӀах муха кхоьрур вац бусулба стаг? Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъволу шех кхоьруш хиллачарах дойла-кх вай. Ӏамир ибн ал-Къайс аьлла-кх: «عجبت للجنة نام طالبها». Ас тамаш бира-кх, ма чӀогӀа цецволу-кх со, ялсамане езаш ву бохуш волу стагах вижина Ӏаш волу. «وعجبت للنار نام هاربها». Иштта со цецволу-кх, жоьжахатех кхоьруш ву ша, жоьжахатех ларлуш ву ша бохуш волу стага вижина Ӏаш волу. Хьо баккъалла ялсамане езаш валахьа, хьо вижина Ӏан йиш йолуш вац хьуна. ХӀара уммата наб кхетта Ӏан йиш йолуш долу уммат дац. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхидолу умматех хьакъастийна долу уммат ду хӀара: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Шу уггар дикаха долу уммат дара боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ша нахана юкъахь арадаьккхина долу уггар гӀолехь долу уммат ду шу боху вайга, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Дика дерг де олу аша, вон дерг ма де олу аша. Бусулба стаг сифат хила дезаш ду иза. Хьо ялсамане езаш валахь, хьо ялсамане Ӏалашо хьан лаккхара Фирдовсе кхача Ӏалашо ялахьа, и ялсамане лаха еза ахь, къахьега деза ахь. Иштта хьо жоьжахатех ларлуш валахь, хьо жоьжахатех гена волуш волу бахьанаш лело деза ахь. ТӀаккха имам Ибн Къаййимса бакъ хиларна уггар лаккхара даржа дуьйцучу хенахь баха, бакъ хиларна уггар лаккхара даржана ши хӀума ду хьуна аьлла. Дуьххьарлериг иза хьо кхачам болуш а Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазар. ШолгӀа болу бехкам иза, хьо и элча ваийтина волу АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, хьан Ӏибадатангахьа хьан ният цӀена хилар, ихлас хилар хьоьгахь. И ши хӀума ду хьоьгахь хила дезаш баха. Масала вай далича, ахьа хьайн долу дахарехьа, ахьа боккхуш болу ког, хьан хӀора хьал, ахьа олуш долу дош, ахьа мел лелош долу хӀумангахьа, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавезаш хила везаш ву хьо. ХӀунда аьлча вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дахарехьа вай декъала хилархьама, хӀокху дуьненахь а, эхартахь а декъала хилархьама, вайна билгал ца деш цхьа а хӀума ца дитина. Ша долу хӀумангахь вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина ду, вай муха лела дезаш ду, вай муха хӀун дан дезаш ду. Цундела вай хӀора, вай дахарехь хӀора ког вай боккхуш болу Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадезаш хила дезаш ду вай. Иштта и вай Делан Элчанна тӀаьхьадазаргахь а, вай Ӏамалшкахь а, цӀена АллахӀ дуьхьа вай Ӏамал хилар а, иза коьрта Ӏалашо хила йиш ю бусулба стаг. Иштта вай, вай дахарехь АллахӀца бакъ хила дезаш хиларна масал ду хьуна вай Элчан хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам. Шаддад ибн Хьадис дуьйцу, цхьана дийнахь цхьа акха Ӏарбо Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана, ийман диллира цо. Цул тӀаьхьа ша хьоьца хӀижрат дийр ду элира цо. Дукха хан ца елира, цхьа гӀазот дуьйжира, оцу гӀазотангахьа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀонс караеара. И хӀонс караеанчу хенахьа Делан Элчан сахьабаша оцу керла ийман чу веана хилла волу оцу акха Ӏарбочунна цхьа дакъа дина-кх. И дакъа дича цо аьлла-кх: «ما هذا؟ ХӀун ю хӀара аша суна еанарг?» аьлла. Цо аьллачу хенахьа, тӀаккха пайхамаран сахьабаша аьлла: «قسم قسمه لك رسول الله». ХӀара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна дина долу дакъа ду-кх аьлла. Шена Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хӀонсах дина долу дакъа хьа а эцна, Элчанна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира-кх: «يا محمد، ما هذا؟ ХӀай Делан Элча, хӀара хӀун ю ахь суна елларг?» аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира-кх: «قسمته لك». Ас хьуна дина долу дакъа ду хӀара аьлла. ТӀаккха цо элира, оцу акха Ӏарбочо элира: «ما على هذا اتبعتك». ХӀара хӀонс бахьана долуш хьуна тӀаьхьаваьзна вацара хьуна ша. «ولكني اتبعتك», делахь со хьуна тӀаьхьавезира хьуна, со хьуна тӀаьхьавезира хьуна, «على أن أرمى هاهنا», аьлла, «بسهم», суна хӀо метте уккал чу пха тохаре сатуьйсуш, «فأموت وأدخل الجنة», со тӀаккха лийр волуш, цул тӀаьхьа ялсамане гӀур волуш аьлла. ХӀара хӀонс бахьана долуш араваьлла вац хьуна ша хьоьца, я Мухьаммад. Делахь ша араваьлла хьуна АллахӀан некъахьа дӀакхалхархьама, со ялсамане гӀур волуш аьлла. ТӀаккха Элчано аьлла-кх цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن تصدق الله يصدقك». Хьо нагахь санна АллахӀца бакъ луьйш вуй ахь хӀинца деш долу къамелангахь, АллахӀ хьо бакъвийр ву хьуна аьлла. Дукха хан ца елира, юха гӀазотехьа, юха тӀом самсабелира царна юкъара. ТӀаккха жима хан яьллачу хенахьа пайхамаран сахьабаша хьавалийра-кх иза, дӀакхелхина волуша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «أهو هو, и вуй иза?» аьлла. «Ву», элира цара. Иза муха вара хьуна аьлча, цо ша ма-аллара, хӀу метта шен окху вортан чу и пха кхетта а волуш дӀакхелхина карийра иза. ТӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «صدق الله وصدقه». АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, бакъ хилира иза, «فصدقه», АллахӀа бакъвира хьуна иза аьлла. Цул тӀаьхьа вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна докъа ламаз дира. Цо цунна докъа ламаз дечу хенахьа, тӀаккха Делан Элчано аьлла долу, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнаш дара: «اللهم هذا عبدك خرج مهاجرا في سبيلك», я АллахӀ, хӀара хьан лай ву-кх, хьан некъахь мухӀажир волуш, хӀижрат дина араваьллера иза. «فقتل شهيدا», шахӀид волуш дӀакхелхина иза, «وأنا شاهد عليه», со цунна теш ву хьуна, я АллахӀ. Боккъала хьан дуьхьа иза дӀакхелхина хилар тӀехь аьлла, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тешалла дина-кх цунна. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай боккъала шеца бакъ хиллачарах дойла-кх. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.